Update to lai le cin bei ung e. Laisiangtho na gen, i pawlek tawh lo Laisiangtho khan ti om hiam ci om lo. Bang Laisiangtho khan masa Laisiangtho pen khan khat bek tawh bata kipian thei lo ve. Laisiangtho khan khat bek tawh bata pen nidang a professor khat in gen ngei ve. Nidang in ci, Laisiangtho siam mahmah mi nih pen kitawng hi ci ve. Bang hang kitawng hiam cih leh, khat in bang ci hiam cih leh, Laisiangtho sungah Pasian in pen mihing nangawn a hing tangah biakpiakna piak ding deih hi ci hi ci ve. Khat in ci lo lo, hi kei, tua pen khanglui le Laisiangtho lui a bek hi ci hi ci. Tua a yang a tua a ci pa in a Laisiangtho khan lak len, a lak len tak ciang Laisiangtho lui sungah pen kumpi khat in a gal va do in a, a gal do ma, a pai ma a bang ci hiam cih leh, Topa aw, gal nong zawhsak leh, a in a, gal nong zawhsak leh hong dawntu a masa penpen tawh na hong bia ning ci ci ciat ahi ve. Laisiangtho lui sungah va pai takpi, zo takpi ahi ve. Zo pen hong ciah lian, kamsiat dan zong kuan dawntu a masa hiam cih leh, tanu khat bek a neih penpen in a dal tum hong dawntu hi ci lian ahi ve. Dawntu a lian. A ciah lo nang thei lo a pan, ka tanu in nidang nong dawn ngei kei a, tu tung ciang a bang ci na hiam ci hi ci ve. A tanu in, a tanu tungah a thute gen ciang a tanu in a pa aw phamawh kei, Pasian tawh na kiciamsa hi leh biakpiakna hong pia lel in. A yang in a nungak lai ka hih tak ciangin a, ka lam ka gualte tawh lungnop taka ka nuntak ding pen ni tawm khat hong pia in ci hi ci. Tua tak pen ni tawm khat pia hi ve. A pa in tua khit ciang amah pen biakna a pianthak hi ci ve maw, Laisiangtho sung hi. Tua pen hua Laisiangtho siam khat in en in, tua bang tektek mah Pasian a tapa pen singlamteh a that hi. Tua ciangah ei zong i tate pen Pasian a biakpiakna pia leng Pasian in deih ding hi ci hi ci ve. Ka cih nopna bang hiam cih leh, Laisiangtho pen khan khat tawh, khan khat bek tawh pai lecin pen a cisek hoih mahmah thu a piang thei e. A dah hoih mahmah thu a piang thei. Cisek hoih a lipkhap hoih thu tampi piang thei e. Laisiangtho pen khan nu khat bek tawh i pai leh a dah hoih mahmah. Tua ciangah i pawlpi in a Laisiangtho tawh a kituak lo upna khat zong kinei lo. Khatna ah i theih dingah, bang hiam cih leh tua Laisiangtho khempeuh pen pawlpi in a i upna pen pawlpi ngeina i cih nungzuipi tung pan i ngah a suk upna le hih Laisiangtho tawh kituak bek a kipai hi in a khat zong a kisan cian om lo. A yang mite ngaihsutna a kisan cian tawh kibang thei. Bang hang? A kisan tawh kibang thei cih ciangah ei i telna in ban lo maw, i upna in ban lo maw? Tua bek a ding a i Laisiangtho siamte kituat cih dan a, a yang khan khat bek tawh pai leng pen kitawng thei den tua khatna. Tua ciangah pawlpi tawh kisan cian a Laisiangtho haltum cih om lo ka cih nopna maw. Nihna, nihna na nang lo da pawlpi i siakam ba le hong bawl lai te na cih ciang tua pen man lua. A yang i phawk ding khat a pen lai i cih pen ei le piupian nene revise kihih den. Malaysia na khawng zui te le, Kawlai no te le revise kihih to le hun tawh kituak le kammal pen tawh kipuah to kipuah to ei ta ka tua hang hi. A hoih zaw. Hun tawh kituak zaw, mi khempeuh tel pen ding ciang a kipuah to to ve na tua pen Laisiangtho thu piahtana sang language update te hang hi. Tua in kei leng man zaw te language kam puah to to ve, puah lo la phamawh a hun zui a. Tua hang hi zaw. Tun zong i lai zong kipuah kik e, tua laitak a man nai lo kei leng. A ciang i Laisiangtho zong tun in, ka tun Laisiangtho nung sel ban gen khen bai ngah dektak. A yang ngah leng tua pen khang tawntung ding in tua lo i puah kik kul ding a ni khat ni ciang a sawk lo a. Tua dan e. A ciang i masa thungetna tawng tua bangmah puah to to ve tawmtawm a, a hoih zaw ding a, a kelamen a kipuah to, a hoih zaw kelamen matan nai ci ta ci mai ni. A hoih zaw ding a, lam i ciang hoih zaw ding a kipuah to to. Hoih zaw kei sak le mai ciang puah kei ding zel le le nunung ciang maw tua bel. Tua dan hi language piahtana hang hi zaw. Update kul den e tua hang hi. Tua le Topa khat kong dot nop khat. Tua na bang Protestant te ci mai ni na a tam zaw zong kibang. Amau Laisiangtho bang en bang zang le nang in maw. En Laisiangtho a zaw lo hi te. Jehovah Witness te i a upna pi le amau pai dan bang ia ci khat thei nuam lo. Amau Laisiangtho mah. Jehovah te. Jehovah te. Jehovah. Jehovah te a leuleu ciang a Laisiangtho mah kibang mah hi e. Hi Laisiangtho mah hi lele. A kilamdang hi lo, a kibang mah. Ina amah nidang a tun bel ziak kin laibu khat bawl ina man nai lo, thoh zo nai lo ci ni ina, dictionary maw, Catholic Wohara, Catholic Dhamma Wohara, English Myanmar a bih dan cing kol lai tawh thoh ina man nai lo sia ro pan bel, ung khon piu khen ina, man khen ina tuna Father Khup in tawh mong ciangsak lai ina tawh man leng bel. Tawh tawh tua i sungah bel Jehovah ang pai khetna le amai thu pawlkhat, amai tak sakalung i khetna ci ni, encyclopedia na ka bawl ina sakalung khetna pawlkhat gen ina. Amah Jehovah cihte pawl, ciang ina, tuna i gengen Seventh Day Adventist cihte, o ciang ina Adventist cihte, amau pen general a pian pen a upna uh kibang ahi ve. Hite. Paizia tawh kibang lo, a upna uh kibang hi na, Lai Siangtho pen ei a tawh kibang lele. Ina, a Lai Siangtho pen ei a tawh kilamdang hi lo. Mu bek kilamdang e, mu. Amau mu a pen. Dia ci bang mah Seven Day na, Seven Day mah ci ding sani ni mah hi te a tal ding a dang pen. Sanggam Christian te kilamdang khol lo na pi a. A Seven Day bek pan kilamdang yong a ve sani. Amau tua bek ci ten da ci khong bek hi na. O Jehovah a yung pen, amau pen Jesu cih bel tamzat khol lo zaw hi na, amau i Aramaic min, a kile Hebrew min Joshua cih khong tamzat zaw cih khong bek hi na. Kilamdanna om khol lo amau, i Lai Siangtho bel kibang hi lo. Topa tua le Joshua amau pen Aramaic pau a, Aramaic Lai Siangtho ah Joshua ci maw le Joshua kei min suang Joshua. Tua pen kei min suang in na ngetkhiat tua ngah ding cihna Jesu hi lo hi, Joshua hi ci kei vai ciang a. Amah Joshua ci ta lecin maw, Joshua ci ta lecin, Joshua ci ta lecin, Jesu ci ta lecin, a taktak a kibang e. Joshua ci ciang amah Aramaic lai tawh gelh hi na. Mah lai tawh ngai ciang Jesu suak in. Tua ciang a hong pian ciang a Joshua suak in a, Joshua tawh bangmah kibang hi na. Bang tawh kibang ci te a tal na ci leng pen bang tawh kibang hiam ci leh, sanggam Muslim te na amau Lai Siangtho pen Arabic pau a, Arab lai tawh at lo ding hi na. Tua ciang lai tawh bata pian le pen mawhna hi a ci ta kibang ta e. Bang ci ding hi a, ta yu tanna hi lele. Ta mawngna. Ta tawh kibang. Tua le Topa Lai Siangtho lek dan, translate ahih dan uh. Tua Mate lian 19 a neu 5 sungah bang hia, tua na nu na pa nusia in, pasal le nu pa nusia in a zi a bel ding hi ci na. Amau tu na a zi in a nu a pa nusia in a pasal bel ding hi ci khong. Tua ciang hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci na, a gei a pen suangpi hi lo, suang neu a cihna hi ci khong maw taw. Tuate khong hang tawh a Lai Siangtho simte a dingin a mawhna hi ding ahi a, a translate te a ding mawhna hi ding. Tua hi kei leh hih Lai Siangtho man lo hi teh sim kei leh hoih zaw ding cih khong koi dan hi leh bang ci na sa leh. Na bel leh translation bawlte in a, ei tun kei mang khialh nading om sa lo. Khatna pen a diak dah den a gen ahi. Suangpi pan a suang neu a khel cihte. Tua ciangin a nihna ah, numei in a nu a pa nusia a pasal tawh kigawm ding cihte. Tuate pen nidang a khamtung gam ah bata hong pian masate nangawn in tua bang a pian lo vai ve. Taktak ah Sia Judah tan bata hong pian nang tua dang pa lo vai ve. Tua hi ciang a tu hun a tua bang a piante pen ka ling ka cit a lungsim uh man lo ve. Tua man a tettep meme a bata pian hi ciang a a simte sang tettep meme a tua bang a Lai Siangtho kam a a laihte pen mawhna lian zaw e. Khatna. A nihna, a simte bang a dak om lo ciang bel sim bel mawhna sam kente ci. A dang i neih kei le maw. Ai a a hoih zaw khamtung bang a bel theih ding a bel nidang a kue. Reverend Kam Khua Thang ci ni mate. Ai na mah bata hong piansak mate i Tedim a pen maw. Tua man a en leu cin pen amah i or man a en vo. Hoih mahmah lele kei bang hoih sa, hoih mahmah sa le tu na a ka ta ciang ei pua la bang thuat nai kei na. Ai online bel sim thei ta hangin ai a sanggam Christian Lai Siangtho dang om khin khempeuh ei pua la a pa lo om khin khempeuh lak pan na. Amah i original mah hoih pen hi. Tua sungah pen suang neu la ci kei, suangpi la ci kei. Tua ciangin a numei in a pa nusia, a nu nusia na ci vet kei. Tua ciangin amah amah na sim leu cin pen thupi pen sa in khatna na neih zawh uh leh na muh uh leh tuate mah na kan tangtang leu cin. Nihna ah Lai Siangtho kammal laihna tu ka sai a piahtana. Gentehna ah Lai Siangtho Mate Lai Siangtho a lian 19 a neu 6, a neu 5, 6 pua lai ve tua sungah. Tua pen Piancil sungah a pa, Piancil a lian 2 sungah a pa. Pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding hi a cih pen ei mite in ei ngeina tawh tua leh tak ciang a, ei ngeina masak in a Pasian ngeina nunun e. Ei ngeina masak in a Pasian ngeina a nunun tak ciang a, numeite pen ei ngeina a nu a pa nusia a pasal tawh kigawm a ciang a, ei ngeina masuan in a Pasian nunun e ciang a, tua pen tua bata pian a tettep meme a bata piante pen mawhna ahi ve. Ai a i tel ding a Lai Siangtho i a khiatna pen tua dan hi lo. Lai Siangtho in bang a Lai Siangtho sungah pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding hi bang hang ci. Khatna Abraham. Abraham pen Pasian in a kong ciamsa gam Kanaan gam a pai in, ai a na nu na pa gam nusia in ci ci ciat ahi ve. Upna bek tawh pai ding khatna. Pasian upna bek tawh gam nuam sat ding, khuathak sat tua pai in ci a sawl. Nihna ah Topa Jesu. Topa Jesu e van pana a zi i pawlpi leitung mi tawh kigawm ding ciang, vantung gam nuam nusia leitung tuaksukin a zi hong lei e. Tua ciang a zi a ding a pumpi kipia e. A nuntakna khempeuh pia e. A si khempeuh pia, a tui khempeuh, a nuntakna khempeuh piakhia. Tua pan aman a zi a leina, a pa le a zi kikal a kilemna hong bawl e. Tua ciang a pa kiangah a hauhna, a pa kiangah a vangliatna khempeuh pen a nei lo bang kek a, amah le amah, Philippi a lian 2 a neu 9 pan 11na, amah le amah kizawngkhalsak tawm, amah le amah kinenkhiat tawm in a, a pawlpi ahi ama mite pen a pa mai-ah mi hoih i tan theih nang a, mi ta mi pha i tan nading a, amah hong tuaksuk a zi hong lei ngiu in a, a zi tawh pumkhat sakhat hong suaksuk. A zi tawh pumkhat sakhat hong suaksuk a pa in a tapa vang a ei khempeuh, a tapa a um khempeuh pen gup theng a ngahsak hi bek ahi ve. Tua hi ciang a, something wrong. Numei in a nu a pa nusia in a pa a pasal kiang zuan in a cih pen Lai Siangtho i awl a khiatna tua pen lungua kisan cian ahi ve. Lungua kisan cian. Tua hi ciang a, ei theih le ei pawlte Lai Siangtho sim le tua Lai Siangtho a pate zang kul la, tua Lai Siangtho tua dah kikhel lo ding dang a original te mah. Ei a, ei pawlte si, ei kei zong in a, Reverend Kam Khua Thang ai le amah original te mah hanciam in a, na zong kankan leu cin pen Lai Siangtho i dip dawng pen tua sa tampi om zaw, ka tena suangpi suang neu zong om lo. O ciang la tua ba, kei ong tua lai taka ka zat pen Sia Kam Khua Thang a mah ai ve. Tua taka ka zat khat pen ken hoih sa ka ca la zel en zel e. Tua in a, amah suangpi suang neu ong ci lo. Tua ciang in a numei pasal nusia in ci lo. Hoih zaw pia kei. Tua ciang a, tuate pua bel Lai Siangtho i khiatna pen tampi tak lumlet. Tua Topa gen tawh kisai themkhat, ka muhna khat, Sia Kam Khua Thang in a tua centenary ma deuh a, numei in a, a nu a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amaute pumkhat suak ding hi. Piancil a lian 2na pen, I am sorry, khial lua ing cin uan khan ci. Ken hih leitung kitenna Topa gen mah bang a, hih leitung Zo ngeina tawh na ngaihsun kha in, ei Zo mite in a, i nu i pa nusia in i zite bel ngei lo, numei phung mang tang mang ci, numeite nong bel zaw ai ciang ci in a, ei dit ah a ci ni a mun tawh zui a na khel kha ing in a, sorry mahmah, khial lua ing ci in a, tua a ngah kikte ah pen a nunung pen ah pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amaute pumkhat bang ding hi ci a kik ai ve. Hi lo zong a dot kik ciang, hi lo zong ka khelhna tampi tak om lai hi cin uan khan ci khat ka theihna khat hong hawm sawn nuam ing e. Tua le ken khat, dena Topan nang na cih AD 102 kim pawl hua lai a, Jews mite sungah kikhenkhap nang piang ci ni ve maw? AD 100, a lai so AD 100 kici maw? Hin tua le tua hi Athanasius in a, AD 367, tua a Canon Lai Siangtho ci min mata, tua Lai Siangtho pen ong na khat ci leng, a tua a Jews te i na khatna pen manlang a kikhenkhapna uh pen AD 100 le ci aite, AD 100 ci mai ni maw? AD 100 ci. Tua aite tua Athanasius i hihna tua hi le kum 300 kim bang kikhai tua ma tua. Hi le a koi pen sang zaw ding, tua khit takte hi Lai Siangtho i piankhiat theih nading a ama i a qualification teng bang teng. Tua e. Tua nong dot pen ma ne ne ve. Lai Siangtho hi ding ama i qualification ci, quality ci ni. Mate. Tua a dih kai a thupi. Hi na, khatna, dina ne ke Athanasius a gen pen Lai Siangtho thak ahi maw, Lai Siangtho lui hi lo ahi. Saint Athanasius na Lai Siangtho thak teng pen a tiam a piu masa hi bek ahi maw, Lai Siangtho lui hi lo. Lai Siangtho lui pen kizang khin lua e. Tua ma pek a kizang khin lua. Ina, Jew minamte in AD 100 khit cianga tua Lai Siangtho lui sunga Septuagint a kici Greek tawh a kigelh Lai Siangtho sunga a pa Hebrew original a om lo maw? I tel theihna. Bang ci leh Topa Jesu ma peka bata kipian khin hi ta i cianga tua Lai Siangtho Hebrew pana Septuagint a Greek tawh bata kipian ahih tak cianga original a neih lo uh. Greek bek tawh a om, Septuagint sunga Greek lai bek tawh om, Jew minamte Lai Siangtho pen AD 100 kim pawh 100 te Jamnia Council ah Jew minamte na ei lai tawh om lo ahih ciangin, Hebrew lai tawh om lo ahih ciangin a cia a pe bek hi na. Tua pen i pawlpi in Topa Jesu lai pek a kizangsa ahih cianga en amau nungzui a, amau phiatte phiat, amau cihte cih hi lo. Tua a yang tua pen, tua mah, tua peka Misiangtho Athanasius in a cih pen, tua leuleu cianga pen Misiangtho Athanasius in a tua Lai Siangtho pen Lai Siangtho lui hi lo amah cih pen a masa pen pen ah Lai Siangtho thak bek in ah Lai Siangtho thak pen 27 a cih pen, a cih pen Athanasius a cih masak pen Lai Siangtho thak bek maw. A Lai Siangtho lui pen a kizang toto khin e. Tua na Paulu te khawng in Hebrew lai kha khawng en leu cin te Paulu Lai Siangtho sungah a cih cih te en tiktik leu cih pen tua Lai Siangtho lui vive. Lawmpa a nuannuan e. Lai Siangtho sungah a cih a gen bangmah in a cih te khempeuh pen en leu cin tua laitak a Paulu na Lai Siangtho thak amau pawlpawh a ding pan e ve. Tua ciangah Lai Siangtho lui sim lo a dang om nai lo. Tua ciangah Paulu te Peter te Lai Siangtho sungah gentehna bangah Philip bangah le hi Korintu masa khawngah Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Topa Jesu tisuh min ciang si ding, sorry, sinam ciang si ding, a si ciang ni sima thokik ding, Lai Siangtho sungah kigen mah bangin, Lai Siangtho sungah kigen mah ci Paulu in tua veve kammal zat a nei e. Aina, tuate khempeuh pen Lai Siangtho lui a gengen, tua teng mah pawlpi tua hanga Jew minamte Lai Siangtho khempeuh zong amau na pai mah let khan let mah khan tua pen amau pai. A yang en Topa Jesu hun lai, nungzuipite hun lai a, nungzuipite nangawn in Lai Siangtho hi ci a let khansa, Jew minamte a let, nungzuipite nangawn a let khempeuh pen en Lai Siangtho kikipsak suak hi na tua pen. Saint Athanasius a tua pen kisai lian lo leuleu. Saint Athanasius Lai Siangtho thak bek khatna, nihna quality. Hih Lai Siangtho sa sung pen gentehna bangah Philemon laikhak om ahi ve, a tom mahmah khat aina. Philemon laikhak pen Lai Siangtho hi ding mah hi lo ding ci pen debate om ahi ve, a tangthu en debate om. A debate bang hiam cih leh kan lian ta kan uh ciangah tua leh hih lai Paulu gelh maw, Paulu lai gelh maw hi lo khatna kua i gelh zong ahi ve, quality. An ani sa sung maw. Tua leh koi khua tengah kisim gelh zong leuleu. Biakpiakna sung koi tengah kizang ci zong leuleu. Tua ciangah Lai Siangtho le biakpiakna ci, Lai Siangtho le Missa pen kikhen thei vet lo e. Bang, hih Lai Siangthote pen biakpiakna sung a kisim le biak kilet khan ni na, biakpiakna sung a kisim kilet khan lo zen ahi ve. Amah quality limlim ah. Tua mana pawlpi na Lai Siangtho, Siangtho pumpi le Lai Siangtho pen a kibang hi tantu ci a Lai Siangtho pawlpi na gen ding kei pen tua hang e. Tua ciangah a quality nihna khat masa pen author kua i gelh hi ding. Ani sa sung tuate gentehna Paulu gelh le Paulu pen kua khua teng pai, koi khua teng pai, tua le tuate na mah hih thu thei maw thei lo, tua le koi kisim maw kisim lo, biakpiakna kikhopnate hih thu kisim maw kisim lo kan ki. Tua ciangah khang tampi gentehna Ephesian Lai Siangtho bang pen amah khua bek la a mun dang tia. Amah Paulu a nusia, Paulu in tua lai a khak pa kipan lai dang om lo ciang tua pen amah Lai Siangtho hi ci a theih nai lo hang. Maw, makaite in tuate ta sim zen tha pe nene, tuate ta sim in tha pe nene. Tua mana tua quality. A dika biakpiakna kizang maw kizang lo. Biakpiakna sung a kizang lo hi Thomas Gospel, Philip Gospel, tua bek kipaipai pawlpi in. Tua dana quality a kisisia. Tua ina biakpiakna, done ke ma, biakpiakna le hih Lai Siangtho cih pen a kikhen thei ve lo, a kituat pum khat a kituat e. Tua khat. Tua ciang nihna, nih tha ding khat hong gen nuam ing e. Korintu masa i sungah sim leng, a lian 6, i sungah sim, a lian 6, tua ciang a lian 11na sungah sim leng pen Topa Jesu in ah hih thu gen ahi ve. Sorry, Paul in bang thu gen hiam cih leh, Topa Jesu in ah a nunung nitak an a nek ding ciangin ah, khomun la lungdam ko khit teh keima pumpi ci-in ah pia hi, ne un ci-in sawl hi. Tua mah bangin nitak a nek khit teh hai zong la hi, mi keima si tawh kikipsak thuciam thak hi, na vekpi un dawn un ci-in pia hi. A yang tua a gen ma a tungah keimah in ka ngah thu, ci ci a de Paul in. Keimah in ka ngah thu, tua ahih manin gentehna tua biakpiakna sungah tuate pen bangci piak ding, koi bang hih ding ci-in kigelh lo a yang tuate pawlpi sungah biakpiakna sungah nungta ahih manin Paul in tua ci thei bek e. Lai Siangtho sungah cia, en tua Lai Siangtho ciang aman tua laitakah Lai Siangtho a na ci hi peuhmah lo ven Paul in a gen laitakah maw. Amah mu, amah cep, pawl biakpiakna sungah a kizang thu bek gen e. Tua manin Korintu masa mah a lian 11na sungah en leuleu cin. Tua na en leuleu cin bang ci hiam cih leh, Paul mah in ah, note in nekkhawm nading nong pai uh ciangin ci ve. Na nek uh pen Topa pumpi hi, na dawn uh pen Topa si ci-in um lopi le zahtakna lopi tawh na nek lo tawh kidawm un. Bang hang hiam cih leh tua hai tawi in dawn a, tua pumpi a nete pen Topa si, Topa sa a ne a dawn ahih manin, zahtak lohna, up lohna tawh na nek uh leh note sungah pawlkhatte in tua bang ne a dawn ahih manin ah pawlkhatte in na sih lawh uh a, pawlkhatte pen natna lianpi na ngah uh hi ci mawk ahi ve. A yang tuate pen Missa biakpiakna hi ci-a kibawl a in a mu hi lo, a yang aman a mu, aman a bawl thu a gen suk tua manin en pawlpi in ah tua biakpiakna sungah kisim laite, biakpiakna tawh a kizomte pen quality ci, Lai Siangtho hi i cih ngamna tua hi pan ahi ve. Ama quality bang ci dih a, criteria ci ni maw. အရည်အချင်း သတ်မှတ်တာ ci ni. A kitel dia. A kitel thei na. Dia mai lungdam ei. Oi.